Borokno amswk khe je tola swklwkna ta naidi. Chwng jotono borok muni swrwngna ble. Amswk borokno chikon khai ta naisikdi, chikon khainani ta thangdi. Tabuk naidi, ang sabni kokno sana thangwi tong, Da Paritosh Debbarmani kokno sana thangwi tong. Bono tabuk jebabe hinlai tongo, jebabe salai tongo, jebabe video rwlai tongo, rang chakrak, rangni bagwi thango, bwrwi lupcha, bwrwi lubi hinwi rogo je salai tongnai rok, je swngwi tongnai rok, sai tongnai rok. Borokno ang kaisa kokno sanani muchungo do. Rang chakrak, chini ha saka chini dunia o rang chakrak sabo kwrwi tongba? Jotono rang puisa nango. Chwng kwthang tongna se rang puisa bai. Hwnkhe sabo rangno hamjaya tongnai? Hai phano sabo le nukha ba je Da Paritosh rang manwi je BJP o yapri rikha hinwi. Bo bai clear khe sai rikha bole na. Chwng nijibo ang nijibo sai mano je Da Paritosh kuno rang puisa ni bagwi ya. Bo thikno chini bubagrano hamjago, bubagrani logi o tongo. Tongwi tongmani pore bo bubagrani je samung tang tongnai rok, bono sak nangya, khuk nangya, borok hinwi uansukya, chikon hinwi uansuknai, care khaijakya, sabo tangna muchungnai ba? Chwng samung tanglaina hwnkhe chorop sakhe se tanglai nango, hai diba? Chini mo yak, chwng chorop sa thansa khe, mwtwi khe manwi khoja khe si chwng manwi khosai mano. Mo kaisa kwrwi, mwtwi khe khosai da man? Mo bai simi khosai da man ba? Khosai maya na le, omtwi singna nango. Hwnkhe chini borok hwnkhe omtwi kwrwi, omtwi si. Borokno chikon khe naisigo, borokno sak nangya, khuk nangya khaio. Hwnkhe Da Paritosh ni khe ba self respect kwrwi diba? Bini bo kaisa tong ble, bo bo khoroksa borok ble. Hwnkhe bini je muchungmani bo je khaina muchungmani khaithung. Bo chini dopha, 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 dopha hinwi simi khachigwi himwi tongkhai, bo bini bohok khe mai da kwlaino ba, bo khe mai da machano ba? Hwnkhe omo tei kaisa kok sadi. Chini dopha, dopha, dopha hinwi rang puisa machayawi sabo amswk khachigwi tongnai tongla? Kebo kwrwi. Sabo tongsano da? Chwng public rok. O public rok khai siya gwja, kha siya gwja, mane, o chini dopha, chini Tiprasa mwthangjaknani wngthung hinwi chwng khai, o wngkha, tamhinai minister rok phaio, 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 hwnkhe chwng khe thangjago nainani, o minister phaiphu, tambo sana phaikha, MLA phaiphu, naina thalaikha, satungo, o satungo, baksa ba gamsa hongwi, baksa ba risa riwi, baksa ba sati hongwi, satungo achugwi khwnalaijak bongni kokno tamsa. Borok hwnkhe borok straight o achugwi fan tola o ha thanda chajak, yakhe AC thepajak. Bo hwnkhe sewa tola borok khe tongma khai. Chwng hwnkhe, chwng public rok hwnkhe sati twijak, gamsa twijak hwnkhe aro no uansugwi naidi. Chwng hwnkhe jotono bukka. Tei bwrwi lupcha je hinwi hino bono bwrwini jwngjal. Bo jodi no bwrwi lupcha hwnkha hwnkhe bihik kak thangkhamu bo bai, bihik bwsa tongla khamu. Kebo phunuk da mano ba je bwrwi lupcha manjak jak rok hinwi. Atwi ta sadi. Amtwi rok ta salai di, bujikha.